La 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 la. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinggion, tutok lang sa DCGB, puon agas tabanggi. La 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 la. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. It's a rainy morning. Mga tugang 25 na kang November 2025. Tamang po sa tuyang aldaw, magandang morning na Legazpi City, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. It's 5 o'clock in the morning. Morning hirit na! Kumusta lamang po sa tuya ng mga kababayan dyan, mga teachers? Oy, walang face-to-face classes ngayon. Walang face-to-face classes ngayon, mga teachers. Lahat pong mga estudyante walang face-to-face classes ngayong araw. Susog po mga tugang sa daging direktiba kan provincial government of Albay. Stay put, ha? Mauran-oran daangon niya na pag-aaga, ha? Good morning, Tabi, mga tugang sa mga senior citizens niya to na nakantabay sa mga oras na ni. Good morning man sa satuya na mga kwan, ha? Mga kasambahay, magandang morning. Hello, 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 hello. How do you do? Good morning, Tabi, sa gabos na mga teachers, na mga padabata. Ang mga tugang ngunyan tabing aldaw. Yan. Alright. Sige. I think I'll just call it a day. Pour me something tall and strong. Make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. Kumusta po sa luwas mga tugang keriban na dyan ang Mega Force Patrol sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Joshua Bino, Karen Ala, R.R. Mario, Jomar Bien. Kasabay niya to dyan sa Manibela si Boy Mata, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, ang sa tuya tabing partner para mag-ere ang DCGB, Tuna Police, Kan Pulanggi Albay. Yan, ha? Kumusta lamang kamo dyan? Ang sa tuya tabi na mga drivers, ha? Ingat-ingat kamo, makusog ang bagsak ang uran. Paminsan minakusugon, paminsan minaluyahon. Pour me something tall and strong. Make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. Alright, sige. Uy, sabay mga greetings tabi dyan, ha? Mga birthday greetings natin, ha? Pwede niya ito na ipaabot tabi sa 0928-777-5548, 0966-203-0034 para po sa mga birthday greetings natin, ha? At sa tuya tabi na mga kababayan dyan na may mga birthday, de po masupog na magpag-greet ngunya na pag-aaga. Just text 0928-777-5548. Well, way down yonder on the chat. 0966-203-0034. Okay? We lay Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. we never got Henry M. down by the river on a Friday. Amoy pa lang, The pail solve ka na. down cars. Bago ngayon sa gari. Amoy pa lang, solve ka na. On the chat. Amoy sanggol. How much it- Sabi ngayong hambog mo, Noy. Agari ngayon so akion ka pa baga, ade. Agari ngayon so akion pagpamati mo. Sa kabaga, feeling ko lang yan. Alright. Bueno. Aramong tanawan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba ang Mega Force Patrol Report. Buena manong Bareta. Karen Al, si
Angel Mostaza ang nasa linya. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tagay. Maura na pagkaaga po, tabi. Yeah. Sa mga dugang tapa pong barata, salbadong naiuli ang sarong 29 anyos na babae na residente kan Lakandula Aha. sa Barangay Gugon, Legazpi City kan mga personalis kan Legazpi City Police Station matapos na magbalo ini VP Henry maglukso sa Macabalo River dyan sa Barangay Dapdap, Legazpi City kasong hapon. Ini-VP ang informasyon na ipinaluwas kan Legazpi PNP sa pamamagitan ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. kung sa inmantang nagpapatrolyaan sa ilang mga personahes na naisalbar ninda as matrayong pong napugulan ang nasabing babae na magluksukuta na duman sa nasabing tulay as in kan mas pagkoordinar sa ilang mga pamilya Ay, as nako. in maihapot ini-VP matrayong puman as in salbado ining naiuli duman sa ilang residensya. Ang nasabing pangyayari dito Henry, ang patunay kan dedikasyon, kan malasakit, kan Legazpi PNP sa pagtaon ng proteksyon sa kada individual. Mantang siguro man ni Acting Chief of Police Domingo Tapel Jr. Ano maigot asin makastas na pagresponde sa mga pangyayari sa palibot. Nako, maray nga ni tanagapan. Ano, Angela? Anong problema ni girl? Kay Rakman. Day naman, VP baga po yan, tigdi detalye. Iyo ano. Opo. Pero garo kay Rakman, 20 pirang edad niya? 29 years Ay, old po. nako. Okay, maray nga ni tanagapan kaya ano yan, salamat kita naman sa nakariparo, adi. Apo, VP. Okay. So, yan, VP Henry, may mga hotline baga VP Henry, just in case may mga nagkakamaratian o may Yes. pinag-aagihan. Iyo baga. May hotline po baga VP palawas yan ang DOH. At the same time, naman iba-ibang grupo na nag-advocate sa mental health Yes. sa kada individual. Yes. Ako nga ni paminsan gari, pag ako nakainom kibulong, gari malayo ng pamati ko Baka pag day nakailing si... Pag nakainom kibulong. Okay, sige. So, yan po, VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon halos sa luwas, sa Ingo, Thank you, Angel, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman po si Karen Ala sa dagdag na istorya in the morning. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hi, Karen. Good morning. Morning, VP Henry. Good morning, Karen. Hello. Hi. Good morning, Karen. Rainy morning, VP Henry. It's a rainy morning talaga. Ingat. Take care always, VP Henry. Thank you, Karen. Cute man na aki niyo. Alright, sige, go. Yes, nasa discretion na sa nakan mga punong barangay sa syudad kan Legazpi ang pagpautod ng preemptive evacuation sa indang lugar na nagiging delikado sa pag-uran-uran lalo kung padagos ining pagparakusog kan uran. Sa pagipaghuran kan DCGB News kay Legazpi CDRR and Operations Officer Beverly Armenia, sinabing base sa indang napaghurunan sa pre-disaster risk assessment meeting kasahapon, itataon na sana sa mga punong barangay ining inisyatibo kung mapautod min nasabing lockdown, partikularmente sa mga lugar asin residensya na madali arabuton ng baha asin pag-landslide. Nagpagsusog sa nakuan natong informasyon, 30 mga barangay sa Legazpi ang pinagbabantayan dangan pinag-identifikalan sa ngunyan pang Disaster Operations Center kan Legazpi sa posibleng pagbaha asin landslide sa tao sa ining maraot na panahon. Iugitan na Barangay Sagpon, Barangay Cruzada, Bugtong, Rawis, Pamauyan, Barangay Pawa, Barangay Arumbay, Bagong Abre, Bigaa, Sagming Poblasyon, Padang, Buluan, Matanag, Bunga, Mabinit, Istansa, Kaisan, Dapdap, Buragwis, Puro, Banyader Poblasyon, Lamba, Maslog, Pumapon, Mariawa, Bagakay, Imalnod, Banyo,
kan Bakong, Bagong Bayan, Asin, Pinari. Ayun. Aha. Mhm. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Tuwang kita kay Paringal Mario, may dagdag man na report. Good morning, Paringal. Morning, Badis. Yan, Oran. Mhm. Ingat kita sa lumot. Ang lumot, yan delikadohon sa aksidente. Mhm. Pag nagpreno kita, delikadohon. Kaya ingat sa mga lumot. Aha. Sa Mhm. Rosay. Tama, mahal na sampade, di ba? Iyo, malnason. Mahal na siyan. Sa mga gilid kan tinampo, grabe ang lumot. Yes, Kaya yes, ingat yes. kita. Oh. Nakuhanin, distant pang ma-slide para Correct. maparking ko ta. Mhm. Lumot ang naka-slide ng goma. Yes, yes, yes. Aha. Informasyon, pade, mahal na naman ang presyohan mo niyan talaga. Kan? Dan sira Really? sa mga saudan dahil kulang ang supply. Aha. Oran, dahil kaning oran, Mhm. dahil nagpapakalawod sa mga parasira. Mhm. Kaya kulang siyempre ang supply. Mhm. Sobra 200 ngunyan ang presyohan kan mga ordinaryong sira. Siring kan si Bubog o Aha. Langgong, so Rayado Baga, Bangos, Yellow Pin, asin iba pang klase. Sobra 200 na kaya na presyohan ngunyan sa saod. Mhm. Ang medyo puro barato sa nangunyan, ang tilapia. Aha, iya. Ang tilapia, Okay. pirming nakapako sa 200 ang kilo. Mhm. Ang karne ngunyan, marita nagburo-barato naman, nasa 350 ngunyan ang presyo. Kada kilo kan karne so Aha. adobo. Mhm. At mas matindi ngunyan ang presyo kan mga gulayon. Aha. At hindi ang pitsay sana, imagine mo ang pitsay, ang kilo ngunyan, gatos na. Iyo. Kaya pati sa ibang klase ng gulayon, marahalon, ang rason, at mga paratenda, nagparamahal na data, kulang nag-supply, dahil naapektaran kan bagyong uwan. Mhm. Pati kalungkay mo niyan, mahal na ang presyo ta, nagka-raranog kan bagyong uwan. Aha. Ayan ang rasoninda, damay na sutuyo, sutinapa, nagkadurumog, Yes, kan bagyong uwan. Kaya mahal talaga ngayon ang presyo sa mga saudan. Kaya magtaranong na sana, na makabawi-bawi kita kan supply. Dahil man pati kinagokontrol, dahil man kita ka-gobyerno nagokontrol, dahil mga personal na sanang kabutan, yan mga paratyenda ta, dahil nga ni kan law of supply and demand. Aha. Mhm. So yan tabi pa rin ang bongkaras kan informasyon, digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat Paringal sa report. Hali dyan sa luwa. Dadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige daw. Aramon tanan mga headlines in the morning para maapudan tatulos mga tugang ang pag-asa ngunyan pungal daw o sa mga birthday greetings tabi ha. I-text na papasadahan tayo yan tabi ngunyan na daw. Diba na muna kita sa news base mga tugang kang DCGB. Kasabay niya to si News Director Mar de la Cruz. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Paring Mar. Anong latest dyan? Go ahead. Good morning, DP. Magkarga ka na. Oh, nata na naman. Sa bagay, sa sintaman sana. Nag-full tank na ako kasapon. May dugang na 60 sentimos. Pira? Pero ang diesel. Ano? 60. Si Sintan Diesel. Oo. Akala pa. May rollback ang gasolina na 20. Basta dahil papading piso, gano'n okay bago kaya. Oo. Mhm. 20 sentimos ang rollback ang Oho. gasolina. Iyan, oo. Alright, sa ibang headlines, Interpol Blue Notice. Inisyu na kontra kay dating Congressman Saldico. Really?
Oh, blue notice. Blue notice. So, pigara masanakan ko ngain. Piganap ka pa sa di ka pa man tatakmaon. Oh, day pa. Blue pa lang. Pag naging red, yan. Yan magabat. Okay. Administrasyon, planong paluaso na sa raw siyang terorista. Sigun kay former ako Bicol Party List Representative Saldico. Yan. Oho. Apat sa 16 na akusado sa flood control scam nasa ibang nasyon, sigun sa DILG. Saldico kasi nanom na iba pang akusado sa flood control scam, pipasuko ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Naglalakop na post na pagtanggal kang Christmas party sa mga eskwelahan. Fake news, sigon sa DepEd. Okay. Santo Niño Church sa Tondo, ninumraran ni Pope Leo XIV bilang minor basilica. 8 embulto sa manomaliyang flood control project sa Nauhan, Oriental Mindoro, kinara sa Sandigan Bayan. Warrant ni dating Congressman Saldico na iserbi na kan NBI sa harong niya sa Pasig. Tigil si binikan sa iyang mga abogado. Former ako Bicol Congressman Saldico may panibagong video message. Kickback ni Presidente Bongbong Marcos sa sin Congressman Martin Romualdez. Pangyari sa mga makadi. May mga arong balan Oo. sa Forbes Park Okay. na imbakan. May sarayang palanda, ano? Oo. Grabing malita ito, ah. Oo. Gari ka Dracula man kan malita pala. Alright, Philippine Embassy sa Tokyo nag-abiso sa Filipino community may kinalaman sa nagitaas na kaso ng flu. Maximum suggested retail price sa karning urig, sibulya sa sin carrots sa girarin na itatalaan kan Department of Agriculture. Sa saro pa rin di, Attorney Ferdinand Topacio, inako na fugitive o puganti na ang sa iyang kliyenteng si Cassandra Leon. Alright, so far VP, ang mga idol ka na pagkaga, to diyang Campeones Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa Oros at Ligas City, basta radio, PYS nyo yan, 24/7 konektado kung mas kinaing load. From Newsbay, sini po si Mardela. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga Newspaper front headlines. page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige daw, 5:30 na. Good morning, tabi kay amigong... Good morning, tabi kay amigong... kay amigong Ray Aguilar. Good morning, tabi kay amigong Ray Aguilar ng Bicol University. Maray na aga tabi sa imo, Kuya Ray. 5:30 na. Naligo ka na ba? Eksakto ka, babe. Natumbok mo ng ganang tamang oras. Anong oras na? 5:30 na. Naligo ka na ba? Nadali mo ng tamang oras. Sa mga taga-daraga, gano'n na panagkarego, so nagtipon kitubig ka sa banggi. Sandali lang, tawagan natin ang Pag-asa. Yan, aramon ta daw kunhain na si, say nga nito, John, Verbina. Aramon ta daw kun ahain na si Verbina. Hello? Ay, sandali. Aramon ta daw si Verbina kunhain na. Sige daw. Sige daw. Bakit? Bakit ang tagal? Bakit? Wow. Doda ko na. Aha. Bakit? Ay, nako. Wala. Wala. O, last try natin. Ulitin natin, ha. Ulitin natin, ha. Sige daw. Ayan. Hello. Yes po. Good morning, VP. Good morning, amigo. Kumusta? Long time no hear, amigo, ah. Yung nga ni VP, kaya kita medyo busy sa mga seminar. Ayun, very good ka. Grabe ang training mo yan, ah. Pigbabala sa training. Yeah, marayan. Ngani na, may mga dagdag pa araman na di. VP, tama. Oo, kumusta ka?
medyo okay man pero sa digdi. Siya, kumusta siya? Pero nag-intara na naman sa marathon. Yun na nga ni. Grabe ang pig-asikaso sa lawas, adi. Desidido na magpa Iyo nga ni. Sumiladit na. Pero may epekto man. may pick. Selling mo, inspired daw, adi. Inspired daw. Garo iyo. Garo iyo ah. Garo iyo, BP. Garo iyo. Mabuha, kamala ka. Madamay ka. Madangog kita, mala ka, madamay ka. Okay, sige Migo, go ahead tabi sa latest forecast ngunyan daw. Po marahay na aga sa mga paraan tabay para po sa tuyang forecast as in update digdi sa babantayan tang si Bagyong Berbena. So base sa bulletin na pinaluwas ka sa bagong alas 5 ni aga, bulletin number 9 na NBP, si Tropical Depression Berbena na mantineran sa iyang kusog as in padagos na naghiro papasiring digdi sa Negros Island. So dyan po sa Visayas, as in sentro ka ini ka sa bagong alas 4 ng hapon, nasa Costales kan pinamungahan dyan sa probinsya kan Cebu. Sa iyang maximum sustained winds, minaabot yan BP sa 55 kilometers per hour as in Sugastines o pagbugso kang Doros, minaabot man sa 90 km per hora as in padagos nga ining naghihiraw papasiring digdi sa direksyon kang norte sulnupan sa rekas na 25 km per hora. Kung padagos na mamantiner kainian sa iyang presenteng paghiro as in rekas, posibleng sa masunod na 12 oras nasa Costales na ini dyan sa Magsaysay sa probinsya man kan Palawan. Huli nga ni kaining Tropical Depression Berbena, mantinido man BP na nakabandera na Tropical Cyclone Wind Signal number 1, digdi sa Bicol, ang igualang signal ini pong probinsya kan Masbate. As in, bako man nga ni subilog na Masbate ang iguang signal, kaiba lang dyan ining saroon tapo ining Balod, Mandaon, Milagros, Kawayan, Placer, Tio B. Cruz, Esperanza, Uson, Dimasalang, sa Masbate City, Mobo, Palanas, Aroroy, Kataingan, Asin, Baleno. So yan po ang nakapairarom sa signal number 1. Susangon yan po. Ang ibang parte kang Kabikulan, maging ang Albay, so wala man kitang nakabanderang tropical cyclone wind signal dyan. Pero lauman niya to ang padagos na pag-uuran, daraman giraray ka ining Bagyong Berbena. Actualmente, igwa po kitang pinaduwas na heavy rainfall warning, number 6 na po ini kasubago man na alas 5. So yellow rainfall warning na Sorsogon, Albay, Camarines Sur, asin ang probinsya kan Catanduanes. So laumanta po na moderato sagkod sa paminsan-minsan makusog na pag-uran sa mga masunod na oras. Asin padagos po na mag-antabay sa mga update napigpapaluwas po ka na pag-asa sa Southern Luzon, manungod po digdi sa heavy rainfall warning na katakod ganit ka ining pag-agi ni Bagyong Berbena. So ngunyan BP sa kadagatan kan Bicol, although para man kitang nakabanderang gale warning pa sa ngunyan, pero lauman niya to ang moderato sagkod sa maalo na kadagatan, kaya ibitaran po muna ang pagpalaot sa mga kadagatan na sakop kan Kabikulan. So yan lang po mga BP ang sa tuyang update para sa pamugtakan kan sa tuyang panahon. Halik po digdi sa pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat marhay na aga. Opo, ilamigo, ngunya na aldaw sa, sabi mo so, nagkaperang parte kan Masbatan signal number 1 na di. Tama ba? No rin malamfall, naglandfall na ini, tabi? Sa area, so, na target ba? Hindi po ini naglandfall digdi sa Caraga region. Oo. As in, garo, nagkaigwa ki second landfall sa area kang Bohol. Oo, ayun. So meaning, so Bicol region is fair talaga, asira sa pag may typhoon signal sa Masbate. Iyo po. Diba? Pero, Oo.
So mga pag-oran lang po ang ano Iyo. hikayan dahil magagos man maski moderato sa good minsan Oo. makusog-kusog. So posible man giraray magpabahan as in magparasay ki daga. Yeah, actually yan ang kapot ko sa imo ta. Ta kasusog sa nadangog kasuhapon gari mas makusog mo yan so gari mas mauran mo yan kumpara sa kasuhapon tabi ano yan Jim. Tama ni dahil nga mas aranin na sa Kabikulan susento niya as compared kasuhapon. Ayun. Oo. Kaya mas mauran mo yan. Ano? Pero ano may pwede na magbaha tabi amigo? Posible po yan maski nga ni bako man masyadong makusugo ng uwan ta Oo. ang na-record ta digdi sa Legazpi Station. Ano man day man nasa ano lang yung ani moderate sometimes nagiging head. Oo. Kahapon pa kaya ang pag-uran so pong pabaha manggiraray hindi pa ko makusugo. Ayun. Okay. So at least ang ingatan talangon niya digdi sa mainland Bicol so pag-uuran tabi ano, Bigo? Yes po. Okay. Salamaton. Ingat ka mo diyan sa Pag-asa. Hindi po, welcome and mabalos. Thank you so much mga tugang Jaime Bordales sa Kamugtakan kan panahon. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright. So medyo mauran-uran talaga. Pero ito nga niya, naglandfall na tabi so Baguio. Dumantabi sa dumantabi sa may Partikan Caraga region. Kaya kita gabos mga tugang medyo salmado didi kaya lang ang pigi yung yan. Ang sabi kang Pag-asa, ang patanid po kang Pag-asa, bantayan ta mga tugang mag-ingat kita sa pag-uuran digdi po sa satuyang kapalibutan. Nasa linya ang dagdag na report hali po diyan sa luwas. Kaiba mga tugang ang satuyang Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Hali po dyan mga tugang sa luwas sa oras na 20 bago po magabot ang alas 6 nin morning. O so may mga birthday dyan ha, i-text na po tapapasadahan tayan pagkatapos kang report ni Jimmy. Hali po dyan sa luwas. Hello Jim, good morning Jim. Yes, salamat tabi board. Maray na aga sa mga parantabay. Ito lukon Oy, ka. interviewin mo itong tourism officer sa Libon. Nata. Inintroduce pati ako ni Madam Harlet. Bukod man ito tourism officer. Also tourism, basta suhed naman kan tourism sa Libon. Oh. Interviewin mo sa ko pag madawan ka sa nang pag nakaduman ka. Gusto kong makahuron sa area ito. So girl. So girl. Oh. So kahampang ni. Ano na? Nata. Beautiful ito Ining Jimmy ini sarawayon ka. Ang pig-oronan tatabi Jimmy. So informasyon tungkol sa may activity duman sa Libon regarding sa mga tourism. Mapaoran ako naman. Dahil ka magpaoran pag maray ang panahon. Dahil naman nagmamaray ang panahon. Dahil naman ki-urgency ito. Sige. Basta inintroduce ako ni Ma'am Harlet. Di balik-balikan naman kaning Libon. Sabi, lakas ka kang salbatan na ka. Sabi ni Ma'am Harlet, parang nga Sir Henry, Scouter Henrietta, pamibid ka digdi. Di pinamidbid ako ni Ma'am Harlet. Tapos, pag ultimo sinog po ni Ma'am Harlet, ay, so aki ko nga po yan. Dahil maray ang programa niya, Jim? Maray ang programa niya? Pakiray ka. Anong pakiray ka? So aki niya So aki na nga ni Ma'am Harlet? may agum na ito. Salbatana ka, Jimmy. Anong may agum o daraga? May bareta siyang dara? Sige. Iyo. Teka lang pili ngo niyan. Di man ki-urgency. Bas, pag nakadaman ka lang sa Libon. Teka lang pili ngo niyan. Tapasupog kay Mayor. May agum sa dae. Masupog kay Mayor MacGregor Saison. May problema. Pag nakadaman ka lang, iyo. Oo. Pero kung di ka nakadaman, okay lang. Saka, bata si Ma'am Harlet, mata na ito niya. Latusunta ka dyan, Pero pati ito nga dyan, Bata pa minagnagog sa kuya ito pagkaaga. Sarawayon. Isinagibong. Go. Ang regular na sesyon kan Boy Scout of the Philippines sa Mayon Council. Regular na sesyon ang gamiton. Tatanganing may impact.
sa Office of the Mayor sa Libon Kasuhapon kung sa pigatindiran inikan mga mayoriyang opisyalis kan BSP sa pamamayo ni Council Chairperson Gobernador Noel Rosal alaga dai nakaabot an gobernador presente man an mga board of directors kay ni. Dahil ang gobernador ngunyan ang nag-preside ang vice chairman si Mayor Attorney Mark Gregor Saison Canlibon kung sa duman mismo sa opisina na niya ginibo ang pagtelefon. Sa primerong kabtang kan hororon pig-introducer ni Council Scout Executive RJ Alperes ang previous minutes kung saan on motion ni board member Henry Maceda for approval and previous minutes. Pagkatapos kay ni nagasunod ang reporting tungkol sa mga status kan membership comparative profile asin iba pa. Pantang ikaduhang kabdang yun ang highlight piguroronan ang tungkol sa 33 Third Asia Pacific Scout Jamboree na mangyayari sa Disyembre 14, sundo 21 ang venue sa Camp Kainumayan, San Jose, San Juan, Butulan, Sambales. Ang BSP Albaisyor mapadaranin partisipante kung saan pigurulaya na ang tungkol sa budget asin departure date kung saan dakulang aktibidad ini tungkol sa scouting dahilan sa Pilipinas ang host nation ang mga madirigdi sa Satuya iyo ang mga Boy Scout man nahali sa ibang nasyon na sakop kan Asia Asia Pacific Jamboree. So pagkatapos kani isa sa formalize na lang itong mga papilis documentos for confirmation and approval ni council ni gobernador chairperson Noel Rosal tabi bibi. Magayon man. So ano yan, so naging proseso ta. Ngunyan pala Jimmy, nag-increase sa number of membership. So members? Member. Kang Boy Scout sa Mayon Council? Kaya maugma ang liderato kan ano yan, kan BSP, ha? May gusto man kaya si Juan, Sir RJ Alperes. Yes. Yun mo ang nag-allocate kay gobernador. Sundong alas 12 nin matanga. Hanap ang gobernador. Alas 12 kang kahanap. Dako ay alas 12. Alas 12 nin matanga. Dahil ka kaan maugma. Dahil ka kaan maugma sa performance ni Sir RJ. The best mga. Di ba? Okay. Pero the best ka? Minusyon tolos. Okay. May senador na dahil. Ano? I move. Ito. Aram mo, sorry na senador na I move. Dog to senador na I move. Daw. Arayo lamang. Okay. Yan tabi ko. Dun sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita, TCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa lawan. Good morning tabi sa mga miyembros kan Boy Scouts of the Philippines Mayon Council. Ano nga na po kaya yan? Executive board, executive board kan Mayon Council sa tuyang mga amigo duman, yaraon duman. Good morning tabi sa Indogabos. Sa BSP John Garo, dakol man kaming aki-aki duman eh. Dakol man kaming aki-aki duman. Are, dakulong kaming aki. Kani pakanay nga amigo, kani para ng tabas kandila. Dakol man kaming aki-aki duman kat. Nahiling awag nga ako talaga. Dakol pa palagi tag aki-aki digdi. Hello. Good morning. Morning. Malibon ka pala. Ayo, nagmeeting kami kaso hapon. Halos kabangang aldaw. Dapat dinibla mo. Nata man. Ikay katakutan natin mo. Kataw man na kami gukan libon.
Ako kaya medyo natakot akong kay Riba Takay. Dahil man, Baka anhadit ko kung dapat dahil ko maulakitan kang gibo-gibo mo. may apiton ko talaga kita. Di na nga ni baya. Basta pag-abot ko duman diretso sa meeting, pagka-meeting pauli. Di ba? Ulit sa Meeting, pag-abot, meeting diretso, pagka-meeting pauli sa Legazpi, pauli sa Harong. Tapos meeting. Hindi, nang meeting kami talaga. Pauli. Yung masa ng direksyon kumigo. Harong, opisina, meeting. Meeting, opisina, Harong. Irikot-ikot man sana yan. Di ba? Arog man sana ka. Sa meeting. Ata na nga ni. Dahil ka magparabay ba sa kuta. Imbis na dahil, habo kong maulakitan ako. Uli pa di. Oo. Ali sa meeting. Tapos, Diretso sa meeting. babuha ka. Pag para ulakitan mo kang gibo-gibo mo, pumakaray ka dyan. Di ko aram mo pa ng Boy Scout, kaya urulokon ka sa hapon naman ta. Di nagpipirecturan. Ano nga yan sabi ni Judge Adilye? Susaro sa member mi sa board council, si Attorney Adilye. Judge Adilye, ano nga yan? Evidence na nag-meeting ka? Ang siyempre nga ako, exhibit number 1, isi-send ini duman sa Harong. Siyempre, may appearance. Di, sigang urulok. Nga ko, kitang mga council members, dapat kita ang gari modelo. Tamboy Scott pa rin, number 1, trustworthy. Loyal. Loyal, di ba? Friendly. Importante si loyal. Kind. Very important words na kung gamiton kan gabos na mga nakapwesto ngunyan sa gobyerno, magiging maray ang governance ta. Kaya ako makapwesto migo, ang gusto kong ilaog sa isip kan gabos na mga nakapwesto, dapat isa ulo, isa buhay ang scout law as in scout oath. Very good. Di ba? Kaya nga sige na-anticipate mo eh. Okay. Board member o vice governor? Province-wide bag ang pigduduman ko. Libon, di ba? Province-wide baga. Sunod ming meeting, gari tabako kami ang meeting mi. Di ko lang sure. Basta may meeting kami, gari tabako, budak gari kamaligan sunod. Province-wide baga. Okay? Dali mo na pre. Sige, bye-bye. Saramayon ka. Okay, bye-bye. Okay, bye. Good morning sa tuya ng mga members kan board council meeting board council meeting, mga member kan board tabi kan Boy Scouts of the Philippines. Magayon suron mi kasapon. Magayon palan dyan sa munisipyo kang Libon. Ibang-iba ang munisipyo na kang Libon na. Haloy ko nang pakaabot yan. Kahit nakakaabot ako dyan, gari salug pa so munisipyo. Salug pa eh. Kan mga, salug ang munisipyo, sorry. Ang munisipyo, ang sarog, tabla pa. Ang mga panahon, tabla, as in tabla. Pero ngunyan nili nga, ang may kahoy pa sa munisipyo ka ito eh. Ngunyan po, magayunon, mga togang ang munisipyo kang Libon. Asa mo yung first council, asa mo yung council first vice chair, si Mayor Mac Gregor Saison. Ang sa mo yung council chairman, si Governor Rosal. Diba? Tapos, so mga members kan council, mga Saradyan Sadilye, may mga aki pa, may so mga commissioners, mga commissioners, yan medyo kuana. Good morning, tabi sa mga commissioners kan Boy Scouts of the Philippines. Magayon na mga dyan, di ba? Sa buhay mo lang iyan na scout is trustworthy, loyal, kind, thrifty, di ba? Considerate, courageous, resourceful, di ba? Sulod ka na. Naman ang pagpapara. Budak dagdagan mo kay pangadji, prayer, di ba? Kaya nga ni, di ba? Kaya nga na dyan, prayer, buda lang, isa ulo mo yan, ay magayon ang buhay. Magiging maugma ang mga namamanuaan.
Yan ang marin na pundasyon ng liderato sa munisipyo asin sa Pilipinas. Di ba? Agree? Yes, Your Honor. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Good morning, DP. Galag pundo na sa uran, ha? Hindi pa. Hindi pa. Di pa? Okay. Hindi Basta, pa. no, di man masyadong mauran na mag yung manang error nga yan kayan. Paluay-luway lang. Okay? Sige. Go. Yes. Anyway, DP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong Bareta, date na sa Nabi si Henry, maabot na ko sa 11 million pesos ang kantidad kan illegal na drogang nakumpiskar kan mga otoridad digdi sa Bicol Region sa laog nin tarong simanang operasyon. O kaya sa PEPCA, magpoon November 17 hanggang November 23, 2025, kung saan pa BBP Henry nakapagkondusir ang mga kapulisan digdi sa rehiyon min 47 anti-drug operation sa manlalain ng mga munisipyo, syudad digdi sa Bicol Region. Total na kantidad min aligadong illegal na drogang na kumpiskar, yuta BBP Henry ang minapakol sa 10,924,977 pesos kung nasain 48 mga individual man ang naarestar sa laog kansarong simanang operasyon digdi sa Tuya sa Bicol Region. Kasarabay sa mga nagka-arestar tuwang high value target asin 46 na mga street level suspect akal pag-abot sa pagsabakal ng illegal na droga. Sa ngunyan, nagpakasara nga pa naman pa din ni BBP Henry may mga magkanigong kaso sa manlain man Cortes mantang Suiba. Iyon itapasalarom pa sa mas hararom na investigasyon. Highlight kan pagkakadakot kan illegal na droga itong nangyari BBP Henry ka nakaaging aldaw sa Camarines Cortes kung saan sarong lalaki, bit-bit kaini ang nasa taro may kabangang kilo ng shabu na minakantidad na tulos ng 10.2 million pesos. Kung kaya sa paagi kaini, si Bicol, PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., iyon pinagpapasalamatan ang mga operatiba kan police digdi sa Bicol Region sa Ay, naputol. Naputol ang balita ni Joshua Bino. Pinakamalaki. Wala. Sige daw. Good morning kay Ate Pita Pacres. Good morning, Tabi Amigo. Madam, amigo. Amigo, Good morning kay Ate Pita. May comment si Ate Pita. Dahil ko basahon, Ate Pita, ang comment mo. Baka may magkadangog na iba, Ate Pita. Nag-courtesy call palan si Mayor. Thank you, Manong Roderick Mendoza. Good morning, Tabi. Good morning, Tabi. Ate Pita, pag nagtraning ito, buda si Pau. Si Paula? Iyon na nanggad, Ate Pita. Si Pau ngayon sampul mo. Malagit nga sa imo si Pau kaya sunatandaan ko eh. Alright, good morning kay Noel Manalo. Ano yun ni Noel? Pakigreet po sa manager na Rico Salazar kay happy birthday. Oh, birthday ni Manong Kwan mo niya na. Busing Rico Salazar. Hello, good morning. Joshua, go ahead. Hello. Una-uli, Siner. Nagkarilibong na ako na. Pag-una ko may reaction. Sige, go. Sa Kuya Bareta, dahil dumaan sa akomplishmento kan mga kapulisan digdi sa Bicol Region, pinapasalamat si Police Brigadier General Nestor Babagay Jr., ang Regional Director, dahil sa mantinidong profesionalismo as in dedikasyon na pinagpapahiling kan mga kapulisan digdi sa Bicol Region
kontra sa illegal na droga. Kung sa'y na sigun sa iya, mantinido ang siring kaining mga klase rin operasyon digdi sa rehiyon para mapugulan ang paglakop kan illegal na droga sa satuyang komunidad. Dahil ta susugman ini sa pinag-iimplementar ng mga estratehiya ni Acting Chief PNP Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Kung saan agad man ni Babagay ang koordinasyon, kooperasyon kan gamos kontra sa illegal na droga dahil ang tadakulang tabang KBP Henry ang pagtatarabangan man kan publiko asin mga kapulisan. Ayan, KBP Henry, ang dagdag na storya, Josh Mobino, SCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Good morning tabi kay Manong Junito Gaviria. Keep safe everyone. It's raining hard. It's raining hard. Yeah. Good morning amigo. Sabi man ni Pading Ray, kung ang kayamanan ay pinakahahangad sa buhay, aling yaman pang higihigit sa karunungan na siyang gumagawa ng lahat ng bagay. At kung ang pagkaunawa ang siyang gumagawa, sino ang hihigit pa sa kanya na may gawa ng lahat ng umiiral? Karunungan 8:5-6. Salamat mahal na Panginoon na ating tagapagligtas. A blessed Tuesday everyone. God bless us. Thank you Tabi. Padi kong amigo, ara mo na padi. Si Pading Ray talaga. Unlock your child. Na full na si Pading Ray ano. Dahil lang siya nakakatekso dahil kay I love you. Padi. Ako Padi Gary, si Simbagun taka na Padi oral daw Tabi. Good morning Pading Ray. Maray na agad Tabi. Sa matsaka kay Ray Malaya. Yeah. Happy Tuesday, amigong Ray. Good morning kay Busing Lito Tuangki. Asa mo ya Tabi na, tama ba si Sir Lito? Vice Chair, tama ba? Tingnan ko sa position eh. Basta sa Albay Chamber of Commerce and Industry. Good morning Tabi. Busing Lito Tuangki. Yeah. Alright. Sige. Good morning, Henry M. Ay, ito. Ay, nako. Sa mga birthday greetings pala. Hay na ito. Pasensya na po. Alas 6 na pala ni. So, mga birthday greetings ta pala. Madali lang po. Pasadahan ko sa mga greetings ko niya na agad. Mabareta na po kita. Alas 6. 1 minuto na lang. Alas 6 na eh. Good morning pala sa mga teachers dyan sa Kabangan Elementary School. Buda po sa mga teachers dyan sa Gugon Central School. Yan, ha? Sa tuya tabi na mga listeners na mga teachers ngunyan. Walang face-to-face ngunyan, di ba? Mantinido po na walang face-to-face ngunyan. Kaya sa mga teachers, yan po sa mga harong niya. Sige, makakuan man lamang kamo, makapuro pahingalo man lamang ang sa tuya na mga teachers, di ba? Ano nga yung pahingalo, Henry M? Bako man niya pahingalo? May klase po ngaya. Bako lang nga face-to-face, di ba? Iyon man ang gadadi. Okay na, yung good morning. Ano po, happy birthday kay Mama Milet Robrigado from Kids Mitch and Rotel Robrigado ng Pag-asa Daraga. Good morning. Pakigreet po, congratulations sa DWCL Psychometrician Passers last September 2025 Psychometrician Licensure Examination. Good morning po, Divine Word College of Legazpi. Blessed morning, wala po tubig sa SD, lalo na po sa Barangay Nagsya, paminson po sa waterwork. Ay nako. Saan si Manay Agnes? San Rafael si Manay Agnes sa mga taga-Nagsya tabi deng tubig. Ay, tapos. Sige, good morning kay Madam Melinda Wee ng CMD. Ay, nako, wala yung signal ng kuwang ko. Good morning, tabi Madam Melinda Wee at saka gabos daw ng mga listeners natin. Hindi po sa Morning Hirit. Good morning po sa Legazpi City High School. Yan, ha. Good morning daw kay Sir Fernando Brabante. Yan, ha. Mga taga Legazpi City High School. Legasay. Marinyan mag-eskwela sa Legasay. Good morning tabi sa imo Sir Fernando Brabante. Nakulo na akong listeners dyan ng mga teachers sa Legasay. Legazpi Science High School. Yeah.
Kasi nga ni so member mi dyan sa... Ay, sorry sir, nalingawan ko Kasi nga ni so member mi dyan sa... Ka-meeting ko kan last month sa Earth Savers Club. Yan ha. Mga Tagaligasay, good morning Tabi. Kailan na kay Sir Fernando Brabante. Good morning Tabi sa imo ha. Buda, gabos-gabos na, mababasa ko pati uning tek sa kuya. Mari nga dito, nailing ko lang, Fernando Brabante. May nainot kayang mga words, dit ko pang mabasa. Oh. Good morning nga. Pakigreet niya po kay Sir Fernando Brabante. Ayaw pala. Alright. Padi, ayun pala, forwarded sa akin yun ni Jasmine. Forwarded sa akin ni Jasmine yun. Padi, hindi man si Odin manabil. Odin Perez, marinaga tabi sa'yo. Nakabuklis. Katusunta ka dyan, ha? Good morning, tabi sa'yo, mo amigo, ha? Okay na tayo. Mabaret, ay ito. Makulong kaya. Pasensya na po, Medyo marami to. Sandali lang. 23 ini, Congratulations, tabi ka sa mga school heads na na-promote. Oh! May mga na-promote pala na school heads, ha? Good morning. Ang certificate of appearance pala, permi mo dapat panlaban. Ay, ang appearance tabi, pipicturean mo lang. May meeting. Picturean mo lang. Isend mo kan, di ba? Kaya, duda nga sa mo si misis mo. Duda sa mo nga sa konsisay. May meeting nga ako nga. Picturean mo, isend mo. May ebidensya, di ba? Exhibit number 1. Bation mo taban mga teachers sa Bagong Abre. Oh, Ma'am Ruby. Good morning sa mga teachers sa Bagong Abre. Yan, elementary school. Ako talaga, nakuroon akong listeners na mga, kaya padabaon ko ang mga teachers. Depo kita maging arog kayo ni kunday pong teachers. That's why, ang teacher po, haranihon sa sakuyang puso. Bako lang haranihon, asin, yaon po sa sakuyang puso. Good morning po mga teachers. Okay? Good morning, Tabi. Maura na aga, Henry M. Sabi ni... Ma'am Carmel. Good morning, Ma'am Carmel. Sino yun si Ma'am Carmel na assign, ha? Sige po. Salamato na maray. At saka good morning daw sa mga taga Tula-Tula, Buda Mauyod. Good morning sa mga taga Bugtong, Legazpi. Yan, ha? Okay na tayo. Sige daw. Patabang man po MRF market site. Pasyara naman, grabe ang basura. O sige, mamaya ha. Pigkuhan ko na tabi kay Joshua ini. Diyan tabi sa market side, ha? Hello? Hello, baby. Good morning. Po. Kung ako mapapicture, gano'n taka, naka-timestamp. Naka-timestamp. Naka ano? Timestamp. Nata, may oras? May oras, may location. Mega. Nagtuturo ka na naman kikadipisilan sa buhay. Bisa din nadadangog kan iba. Maturo ka na naman. Ika, ka doon uli katultuling. Tultul lang ako, baby. Kaya ako nagkakaraptaan. Para may share ko. Oy. Knowledge ko. Stoy. Imbis na nagkakaigwang isip sila. Kung ano-anong paglalagla utak mo. Pakarilangan ni. Bisa. Basta ko, papaparo kayo. Bisa din nagkakaigwang utak isip sa iba. Tuturuan mo ngunyan agad na bata. Dayon, nagdadarangog. Tawar ang klaseng ngunyan. Dayon, face-to-face ngunyan. Hindi ko masapuyong kung mga agumta kayo ng lalaki. Pagkatarap ko ito, ninuwil na nag-stop. Istinga daw ngaya. Ansimbag ka, hindi ako tatao ka. Paano daw yan? Hindi ako tatao ka yan eh. Madali yun ngaya yan. Tatao ka ngaya mag-google. Saro pa. Dagdagi pa, Noel. Dagdagi pa. Alas 6 na. Mabait. Okay, bye-bye. Sarawayo na lalaki. Bareta na kita. Good morning, Tabi kay... Sandali lang Sabi, Samuya ang basura... Okay na to. Okay na ito. Okay. Balita po. Susunod. Magkalipas lang kan mga patalasta. Agun ka ito.
DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:07 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pong aldaw hali po sa DCGB News Bay. Face-to-face classes sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa probinsya ng Albay. Mantinidong suspendido dahil sa padagos na pag-uuran dara kan Tropical Depression Verbena asin Shoreline. FIVOLCS nagpatanid sa publiko sa posibleng pagbulos ng lahar hali sa Bulkan Mayon dahil sa makusog na pag-uuran dara kan Shoreline asin Bagong Verbena o Bagyong Verbena sa Kabikolan. Sa lado nasyonal, administrasyon planong paluwason na saro siyang terorista sigon kay former Ako Bicol Party List Representative Saldico. Naglalakop na po sa pagtanggal kang Christmas party sa mga eskwelahan. Fake news sigon sa DepEd. Sa ibang nasyon, halangkaw na opisyal kang Hezbollah nagadan kan Israel sa Lebanon. Business news, presyo nin gasolina nagbaba mantang presyo nin diesel asin kerosene nagdagdag. Health news, Department of Health patanid sa publiko may kinaraman sa bisyo na may negatibong epekto sa mental health. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Mantinidong suspendido ang face-to-face classes sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Albay sigon sa ngunyan aldaw, Nobyembre 25 dahil sa padagos na pag-uuran dara kan Tropical Depression na Verbena asin Shoreline na pwedeng magkausa din pagbaha asin landslides. Sigon kay APSEMO Head Roderick Mendoza, maigpit ang kasuguan ni Albay Governor Noel Rosal na adaptaron ang modular learning para sa kaligtasan kan mga estudyante na ipinagbabawal ang pagbalyo sa mga salog asin iba pang aktibidad sa kadagatan. Padagos man ang abiso sa Gabos na City, Municipal asin Barangay DRMCs na ipautob ang preparedness and monitoring status sa kanya-kanyang lugar, partikular na sa mga flood, lahar asin landslide areas, mantang panginutan ang localized evacuation kung kinakaipuhan. Mientras na dapat man mantinron ang pagiging alerto, sunodon ang abiso kan mga autoridad asin i-monitor ang kamugtakan kan panahon. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, aramon ta daw ang report kasabay si Angel Mostasa may kinaraman sa suspect sa carnapping asin pagbabakal na basa na gamit arestado kang Legazpi PNP carnap na motorsiklo asin cellphone na recover kan mga otoridad. Uya po ang detalye kan bareta. Matarayon pong naarestar kan mga personahes ng Legazpi City Police Station ang sarong 27 anyos na lalaki at sinabawi sa iya ang sarong karnap na motorsiklo kaibahan na ang tulong cellular phone na hinabasan sa magkakasiblag na insidente sa harabasan o ninharabasan sa Barangay San Roque, Parehong Syudad. Sigon sa ipatura, may informasyon manungod sa sarong individual na nagtatangro na ipabakal na ang sarong cellular phone na nagtutugma sa sarong napabaretang nawawarang cellphone. Tuloy sa nagpasiring ang mga operatiba sa Barangay Baybay, Legazpi City kung sa inadakop si alias J, 27 anyos, as ang residente Candaraga Albay, asin duman na diskubre na andara kaini o ang service na motorsiklo ang hinabasan kaibahan pa ang tulong cellular phone. Tangon niya ang nasabi nga suspect ang nahampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 10883 o ang ang carnapping as a Presidential Decree 1612 o ang anti-fencing law. Mga dadag na bareta, Angel Mustaza, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nagpatanid pa ang Department of Science and Technology, Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOLCS na posibleng
sa posibleng lahar flow hali sa bulkan mayon, katakod kan makusog na pag-uran dara kan shoreline asin bagyong Verbena sa rehiyon Bicol. Sigon sa ipinaluwas na lahar advisory for mayon volcano kan ahensya, makusog na ipinagrekomendar kay niya ang increased vigilance, kahandaan kung kinakaipuhan asin preemptive evacuation kan mga komunidad na naapektaran kang lahar flow sa probinsya kan Albay. Dagdag pa kan DOST FIVOX na makusog ang uran, posibleng makapag-generate nin life-threatening post-eruption lahars sa major channels kan bulkan asin magbulos nin mga loose material hali sa pyroclastic deposits sa taon 2000 o kan taon 2018 hanggang 2023, partikular na sa barangay Misi, Mabinit, Buyuan, Anuling, Matanag, Bunga asin Basod channels. Apera kay ni, posible man na maapektaran ng Masarawag asin Maninila channels, pati na ang creek sa palibot na posibleng magdara nin non-eruption lahars na magiging delikado sa mga residentes kan Ginobatan Albay. Inabisuhan man kan ahensyan, komunidad asin lokal na gobyerno kan mga nambit na lugar na padagos na i-monitor ang panahon asin gibuhon na preemptive responses para sa kaligtasan kan gabos. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, pagbugtak nin turo tindahan sa Peñaranda Park para sa pagbubukas kan Disyembre o pagbubukas kaini sa Disyembre, dapat ipagkoordinar kan sa probinsya, iko-koordinar kan probinsya sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Karen Alas sa report. Nagpaabot naman ng koordinasyon ang gobyerno provincial kan Albay sa lokal na gobyerno kan Legazpi. May relasyon sa giraray na pagbukas kan Peñaranda Park sa publiko sa petsa 5 kan Disyembre. Sigun kay Governor Noel Rizal, nagpaabot ininin surat kay Mayor Hisham Ismail para sa pagburugkat ng mga saladayot na turutindahan sa parke, arog kan Puto Bumbong, asin iba pa bilang dagdag na excitement habang bukas ang parke sa Kapaskuhan asin nagdadangadang naman ang simbang gabi. Mantang susok sa gobernador, mahigot nindang ipagbabala ng alat asin pagsiring gamin mga siring digdi asin sa indang ipapautod ang kalinigan sa Peñaranda Park, lalot parlamentas man sa naining ipinasubli gunatan DPWH sa probinsya, mentas tanto, liminaw kan gobernador na dahil pa man ang parke ipig to turn over sa probinsya dahil mani sa gigibuon pang patrabaho kan atop kan stage digdi na posibleng puunana sa sunod na taong. Karang ala, di si Juvenil. Dagdag ang mga tugang na mga bareta sa lado lokal na sa linyaman ang report ni Al Armario. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, iba pa niya tong bareta ngunya na pagkaaga sarong aldaw na Christmas Job Fair na katala na implementar kang LGU Daraga Albay. Bareta kay Joshua Bino. Yes, nagpalawas na min initial na abiso ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa paagi kan Public Employment and Services Office o kaya PESO kan munisipyo na magsaygosinda min sarong aldaw o kaya one-day job fair na apo doon Christmas Job Fair 2025. Initial na pinag-schedule ang job fair na ini sa Disyembre 4, 2025, magpon alas 8 ang pagkaaga, sundo alas 5 ang pagkahapon. Asin ang magiging venue ko ini diyan sa laog kan Daraga Covered Court. Tusog sa initial na abiso, epuan ng magdataga pro preparar kan mga kinakaipo na dokumentos, pinaka-importante resume, ang mga Daragenyos na gusto kaya naghahanap ni na pwedeng mapagtrabahohan. Dahil panintigo palawas na kompletong listahan kan mga employers o kaya mga ahensyang mapartisipar sa nasabi ng aktibidad. Alagad ang abiso mag-preparar sana sa maabot na Disyembre 4, 2025. Dagdag na bareta, Joshua Bino. Balikan ta mga tugang ang report ni Al Armario. Hali dyan sa luwas. Siguradong may marirecibing package, Christmas package
ang kada harong digdi sa Legazpi City bago magpasko. Sinabi ni Mayor Isiam Ismail na binadjetanan nindayan sa Gunian Zod kapag kan appropriation ordinance na itigya pasar ni City Councilor Lau Beltran. 72,000 na mga harong ang target na matatawan. Tiglinaw ni Mayor Ismail na per household ang tatawan bako per family. Dahil kung per family, dahil naman kakayanon, 120,000 ang mga pamilya sa Legazpi City. Per household ang tatawan ni Christmas package bago magpasko. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, Jimmy Nasalita, may dagdag man na report. Pulong miyembros kan Piuduran PNP sa pamamayo ni Police Captain Franz Tidungan ang pinarangalan o pinagrekonosir sa anis persos na madakop ang number 1 most wanted person sa Region 5 kung sa inadakop ini sa Banoan ni Pulangi ka nakaaging aldaw sarong 40 anyos ang suspitsado kung sa 3 counts of statutory rape ang kinakahampang kay ni sa ang biktima, biga po na abusohon, 8 anyos, asin na pulgar, kan 13 anyos na. Uncle kan biktima man sana ang suspect kung saan ang mga nagtrabahong kapulisan na iyon liabi para madakop ang suspitsado, pinagimbitaran sa Campo Simeon Ola kasuhapon sa flag ceremony. Pigtawan in rekonosimento kanalangkaw na komandansya kan PNP sa Kabigulan sa pamamayo ni Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay dahilan sa indang akomplisimento. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado lokal. LGU Tabako, nakabakalinduang motorsiklo para sa Tabako PNP. Jomar Bien sa report. Bakalinduang motorsiklo ang lokal na gobyerno kan Tabako para maging service kan Tabako PNP. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Ray Bragay sa pagsasabi na ang duwang motorsiklo iyo nasa proseso na asin pigahalat na sana na magabot ali duman sa supplier. Sigon sa alkalde na in kaso umabot ang duwang motorsiklo na ini na tagamaninda para sa Tabako Philippine National Police, siguradong madadagdagan pa ini duwa. Ini huli sa antes na magbakal ang lokal na gobyerno kan Tabako kang naunang bitan na motorsiklo nakaulay niya ang DILG Secretary John Bicrimulya na nagsabi sigun kay Mayor Bragais na kung magbakal ni motorsiklo ang Tabako kumpiraman ini para sa PNP tatampadan maning kaparehong bilang kan DILG. Huli kay ini naglalaom ang alkalde kan Tabako na oras na umabot na ang duwang motorsiklo na pinorchase kan lokal na gobyerno kan Tabako para sa Tabako PNP, pwedeng magabot naman itong duwa pang motorsiklo na ipinagtugakan DILG para sa Tabako PNP. Yan ang report. Jomar Bien, DZQ. 6:21 oras mga tugang sa Pilipinas. Bareta sa Senado Nacional masunod. Magalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra
30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan Pastores Abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na Pastores Abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing 10,000 pesos. Best in costume 10,000 pesos. Asin best in musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hari sa Department of Tourism, headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel Lusal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330-431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years.
AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. Asin best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:31 na nin pagkaaga.
Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal. Kinumpirma po ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Rimulya na igwa ng inisyo na International Criminal Police Organization o Interpol, One International Criminal Police Organization o Interpol na blue notice na magkakatabang para sa pag-aresto kay dating Congressman Asaldico. Target kang inisyong blue notice na makakalakop o makakalap in kadagdagan na impormasyon may kinaraman sa identity o pagkakamidbid kan sarong individual sa sayang lokasyon o aktibidad may kinaraman sa pagigibong criminal investigation. Mantang sa oras na ma-issue man ang red notice, gagamiton ini para masusog ang lokasyon asin pag-aresto kan individual na wanted o nagsiserbinin sentensya. Sa press conference, kasudma nahapot si Secretary Rimulya may kinaraman sa report na posibleng nasa ibang nasyon siko na walang extradition treaty sa Pilipinas. Simbag kan opisyal na pwedeng may ibang pasaporting pugol siya sa iyang pagbiyahe sa luwas kang nasyon asin sa indang pigbeberifika kung nagagamit ininin ibang pangaran. Sa ngunyan dayman aram kung hain ang eksaktong lokasyon kan dating kongresista na inot naman na inisyoanin arrest warrant kay Bahana o Siko, kay Bahana 17 na kapwa akusado niya may kinaraman sa anomaliyang flood control projects. Ibinulgar ni dating Ako Bicol Party List Representative Saldico na nakaresibis siya nin Bareta na plano kan administrasyon na paluwason siyang sarong terorista para mailubong kaibahan ang katotohanan. Sa bagong video na ipinaluwas sa Giraray na tinawanin doon niko ang patakot sa iyang buhay dahilan para dai siya makabalik sa Pilipinas. Pero sinabi niko na importanteng maaraman kan mga namanuaan ng katotohanan. Sa Giraray, bilog na puso siyang nagpapasalamat sa pagdangog sa iya. Sa pagpoon kan video, nagpasalamat man si Ko sa mga nagdadangog sa iya mga pahayag manungod sa flood control scandal. Sa nasabing video, pigdetalye ni Ko ang pigasabing 56 billion pesos na delivery para kina dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez asin Presidente Ferdinand Marcos Jr. poon kan 2022 sagko 2025. Ipinahiling niyaman ang separadong post na kabilugan na listahan na minabot sa o sa separadong post ang kabilugan na listahan na minabot sa 57.41 billion pesos pati na ang retrato kan pigasabing mali-malitang cash out na sa indang ipinag-deliver. Kinumpirmar mga tugang kan ni Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya na apat sa 16 na akusado sa flood control scam ang sangunyan nasa ibang nasyon kaiban si dating Representative Saldico. Sa sarong press conference, sinabi ni Rimulya na pinagtutubudan na sa ibang nasyon siko Aderma Angeli Alcazar asin Chairman kan SunWest Board of Directors Cesar Benaventura, Treasurer asin miyembro kan SunWest Board asin Montrexis Tamayo, Officer in Charge kan Planning and Design Division kan Department of Public Works and Highways. Base sa ultimong lokasyon, nasa New Zealand si Alcazar asin New York si Benaventura asin nasa Jordan si Tamayo. Sinabi ni Rimulya na hanapon nindaan gabos na akusado maski sa inapartikan mundo. Inot nang ipinag-anunsyo kan Bureau of Immigration na naka-heightened alert ang ahensya matapos mailuwas ang warrant of arrest sa mga akusado. Kanakaaging aldaw, nakabugtak man sa Centralized Derogatory Database kan NBI ang sa indang pangaran tanganing automatikong ma-flag in kaso maglaog o magluwasinda sa nasyon. Inabisuhan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si dating Congressman Saldico na asin anom na iba pa na magsuko na sa mga autoridad asin dai paghalaton ang aksyon kan autoridad. Inang sinabi kang Presidente matapos si anunsyo sa iyang video message ang 7 akusado na pugol na kan mga autoridad. Sa iyang video message sa 7 akusado, sinabi kang Presidente na naaresto na kang NBI ang anom na mga voluntaryong nagsuko sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Duwa pa nagpahayag din intensyon na magsuko sa mga autoridad asin makipag-coordinar sa PNP CIDG para sa indang pagsuko. Patanid pa kan Presidente na papanimbag o maninimbag ang si Sayman na nagtatago o nagtatabang magtago sa inda. Sinabi ni PBBM na mas magiging magayon ang sitwasyon kan mga akusado kung hampangon ninda ang sa indang kaso imbes na magtago sa lay.
Sigiraray na tinawanin doon kang presidente na daing special treatment sa mga akusado asin matiner sa kustudya kan mga autoridad mantang pigahalat ang direktiba kan korte. Siniguro kan presidente na duro-diretso ang paglapag sa mga wanted sa lay na imbelto sa flood control scam asin dai mapundo ang gobyerno asin mga autoridad sa kunadai nahampang ang gabos sa korte. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa Lado National, tinawanin doon kan Department of Education na fake news. Naglalakop na post na tinanggal ang Christmas party sa mga eskwelahan. Sa sarong advisory, piglinaw kan ahensya na wara sindang piguluwas na ano man na anunsyo arog na may kinaraman digdig. Kaya pinagiromdom kan DepEd ang publiko na maging marikmat sa asin i-report ang page sa nagpapalakop nin salang informasyon. Inabisuhan man ang publiko na sulamenteng ang verifikadong online accounts asin website kan DepEd dapat magtiwala. Nagkondukta man nin ang pagkondukta nin Christmas parties. Iyo ang saro sa mga tradisyon na kadakol na eskwelahan. Partikular na ang mga pampublikong eskwelahan para iselebrar ang Christmas holiday. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang, ngunyan pong aldaw nin Martes, magkakaigwa po nin o mangyayari na ang kahagadan ni Senador Bam Aquino na maitaas ang budget para sa edukasyon pasisiring sa 1.38 trillion pesos. Nalaog sa international benchmark kan UNESCO sa 4% na gross domestic product. Inot ng ginibo na Aquino na pangduwa sa uminaging 2025 senatorial race ang nasabing pangapudan na nagpuon sa 20th Congress kan sa iyang privilege speech may kinaraman sa education crisis. Sigon kay Aquino dahil sa suporta kan kapwa senador, naabot ang target na luminampas sa ipinagtalaan na pondo para sa edukasyon sa taon 2026 na budget na minabot sa 1.38 trilyon, nagapareho kan 4.5% kang GDP. Diraman doon kainin na ang pinakalangkaw na budget na makukuha sa edukasyon sa istorya kan Pilipinas. Inapodin ni Aquino na education budget kung sain ang mga estudyanteng Pilipino ang magiging matrayumpo digdi. Napapanahon na ang pag-itaas para makatabang na masimbagan ang problema sa classroom backlog asin iba pang programa sa edukasyon. Ipinagsulong man kaini ang pagsasalay kang Classroom Building Acceleration Program o CAP para masolusyonan ang 165,000 na classroom backlogs sa mga pampublikong eskwelahan at ipasunod ang transparency asin accountability sa pagpapatindog din mga classrooms. Serarum kan sinabi ng propestong lay tutugutan ang mga LGU asin NGO na may mapatunayan na maray na track record sa pagpapatindog nin mga eskwelahan gamit ang pondo kan gobyerno. Susog sa guidelines kan Department of Education. Bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education, midbid si Aquino na ipinaglaban ang libreng edukasyon kan uminagi pa kamagpoon ka ito hanggan sa ngunyan. Oras Pilipinas, 6:40 na po nin morning. GB News Express. GB News Express. Baretangon yan sa ibang nasyon, nagnumeraran po ni Pope Leo XIV bilang minor basilica ang Archdiocesan Shrine kan Parish of Santo Niño de Tondo sa Manila. Inanunsyo ni kanasabing simbahan matapos ang decree na pinaluwas ngunya na bulan. Sigun sa manahamiento kan Santo Niño de Tondo, mapaluwas pasindanin petsa kuno arin gigibuhon ang solemn declaration para ituon ini bilang Basilica Minore. Ang Santo Niño de Tondo ang saro sa pinagdadayo kan mga deboto sa kapistahan kada Enero asin harong kan ikaduwang pinakagurang na imahen kan aking si Jesus sa Pilipinas. Pigtatao kan Santo Papa ang minor basilica status sa sarong simbahan dahil sa importansya kaini sa liturhiya asin gibong pastoral kan taon 2019 kan panginutan karito ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle ang pagdesignar digdi bilang Archdiocesan Shrine gikan sa pagiging parokya. GB
News Express. News Express. GB News Express. Ipinag-orgulyo po kang Israel na naging matrayumpuan sa indang ginibo na airstrike sa Beirut, Lebanon. Sigon sa Israel Defense Forces, sa indang nagadan sa airstrike si Haitham Tabtabay na Chief of Staff kang Hezbollah. Sa nasabing pag-atake, 5 iba pang nagadaan, asin 25 ang nalugadan. Ginibang airstrike matapos ang sarong taon na pagtatapos kang ceasefire sa pagultanan kan Hezbollah asin Israel. Sinabi ni Israeli Defense Minister Israel Katz, nagigibuhon nindan gabos na makakaya para matanggal ang patanid sa mga residente kan Israel. Bareta, mga tugang may kinaraman po sa negosyo sa satuyang nasyon. Nagrehistro po nindiit na rollback ang presyo kan gasolina, mantang ang diesel, asin kerosene may aumento man epektibo kasabagong alas 6 din aga, sigon sa oil companies. Ang gasolina may bawas na 20 sentimos kada litro, mantang ang diesel may aumento na 60 sentimos kada litro, asin ang kerosene nagitasin 1.30 kada litro. Ang mixed price movement epekto kang halangkaw na US reserves na mas magabat sa concern may kinaraman sa pag-atake kan Ukraine sa mga oil installations kan Russia. Health News kasabay si News Director Mardy Lacruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nagpatanid ang Department of Health o DOH na ang pag-inom ng alak, pag-sigarilyo o pag-vape, asin ang paggamit ng droga, maraot sa mental health. Sigon sa DOH, dahil man ini nakakatabang sa stress management. Katakot ka ni visuang kan DOH ang publiko na piliyon ng healthy stress relievers, arog kan sports, pagdangog sa musika, pagpahingalo asin tawan ng oras an sa diri. Asin kung pwede man na magdulog sa pamilya o barkada na makapagkakatiwalaan. Asin kung ang ipunanin markayin ng giya, magabot siya na sa DOH Helpline 1550. Asin na libre o warang bayad, dagdag pa kanahensya. Health News from Newsbase, Mardila. Thank you, Paring Mar, sa Health News. Mientras tanto, si Jaime Bordales sa kamugtakan kan panahon, hali po dyan sa Pag-asa, may kinaraman po sa latest ni Verbina. Marahay na aga sa mga paraan tabay para po sa tuyang forecast, as in update digdi sa pigbabantayan tang si Bagyong Verbena. So base sa bulletin na pinaluwas ka sa bagong alas 5 nin aga, bulletin number 9 na NBP, si Tropical Depression Verbena na mantineran sa iyang kusog asin padagos na naghiro papasiring digdi sa Negros Island. So dyan po sa Visayas, asin sentro kaini kasubagong alas 4 ning hapon nasa Costales kan pinamungahan dyan sa probinsya kan Cebu. Sa iyang maximum sustained winds minaabot yan BP sa 55 kilometers per hour asin Sugastines o pagbugso kang Doros, minaabot man sa 90 kilometro per hora asin padagos nga ining naghihiraw papasiring digdi sa direksyon kang norte sulnupan sa rekas na 25 kilometro per hora. Kung padagos na mamantiner kainian sa iyang presenteng paghiro asin rekas, posibleng sa masunod na 12 oras nasa Costales na ini dyan sa Magsaysay sa probinsya man kan Palawan. Huli nga ni kaining Tropical Depression Verbena, mantinido man BP na nakabandera na Tropical Cyclone Wind Signal number 1, digdi sa Bicol an igualang signal ini pong probinsya kan Masbate. As in, bako man nga ni subilog na Masbate ang iguang signal, kaiba lang dyan ining saroon tapo ining Balod, Mandaon, Milagros, Kawayan, Placer, Pio B. Cruz, Esperanza, Uson, Dimasalang, sa Masbate City, Mobo, Palanas, Aroroy, Kataingan, asin Baleno. So yan po ang nakapairarom sa signal number 1. Susangon yan po. Ang ibang parte kang Kabikulan, maging ang Albay, so wala man kitang nakabanderang
tropical cyclone wind signal dyan. Pero lauman niya to ang padagos na pag-uran, daraman giraray kaining bagyong Verbena. Actualmente, igwa po kitang pinaduwas na heavy rainfall warning, number 6 na po ini kasubago man na alas 5. So yellow rainfall warning ang Sorsogon, Albay, Camarines Sur, asin ang probinsya kan Catanduanes. So lauman ta po na moderato sagkod sa paminsan-minsan makusog na pag-uran sa mga masunod na oras. Asin padagos po na mag-antabay sa mga update na pigpapaluwas po ka na pag-asa sa Southern Luzon, manungod po dito sa heavy rainfall warning na katakod ganit kaining pag-agi ni bagyong Verbena. Sa kadagatan kan Bicol, although para man kitang nakabanderang gale warning pa sa ngunyan, pero lauman niya to ang moderato sagkod sa maalo na kadagatan. Kaya ibitaran po muna ang pagpalaot sa mga kadagatan na sakop kan Kabikulan. So yan lang po nga sa tuyang update para sa pamugtakan kan sa tuyang panahon. Halip po tigdi sa pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat marhay na agad. Salamat Jaime Bordales sa report sa kamugtakan kang panahon. Mga tugang iyang palitalles kan mga darakulang Bareta Canalao. Sinurat po sa News Base ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran, asin po si Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwan. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer
computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style, kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders, pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Herprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style, kaya namin gawin. Herprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders, pasok sa husay. Herprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Baretang kulalapnit! Oras
3 minutos. Alas 7 na. Makaskaso ng oras. Adi. Ang bilis-bilis. Baretang kulalapnit. Ang mga helang... Punang ko na kutanan. Remind mo ko yun hataba ka maling kamang ko ha. Oras di peligro na ha. Remind mo ko ha. Joshua, good morning. Joshua. Ano ining habang, iga pa lang kita na habang naghahalo, nagkukusog ang luya? Iba ka? Ano ya? Nagkukusog ang luya. Ano nangyari, Digdi? Oha. Mm. Suicide daw ini. Na? Na barangay opisyal. Habang ngayon naghahaloy, nagpaparakusog ang luya kan serbisyo. Ang barangay opisyal na ini, tigkakauyaman kan mga residentes niya, sa sobra da kay ni BP Henring kapabaya. Gulpi ang problema, asin kay puan reparohon sa barangay. Kudi ining si opisyal, garo nga yawarang pakiaram, saang tigkaparagap-gapa na sana so sa iyang mga manok na pambulang. Imbis ngayang atindiran ang pangaipokan mga nasasakupan, dahil tagaro ngaya puro na sana half roastin manok ang aram. Manapon mo man dahil sa barangay perming wara. Ano na ngaya boss? Garo permi na sana bota-botahan, bungog-bungogan. Sa lugar da kaya kay ni BP, gulpi ang kay puhan solusyonan. Gulpi ang waragas na mga basura, terming pigbabanga, tabarado ang mga kanal, terming traffic, gulpi ang balaw-bagaw na mga ayam. Kundi hanapon mo man dining si opisyal, wara. Mapagalon terming hanapon. Mara sa pangayabos na natitios, asin na kaya kan konsensya nindo, napabayaan sana ang mga residente imbis ngayang magreparo pero ngaya puro na sana sa malpak ang nasa isip. Kaya sabi kan mga residente, galaw-galaw man ngaya boss. Kaya nga garo ngaya day kira naghihiro sa gilid. Baka busy man siya sa paghimas kan manok. Pagilid na ngaya ang bangka. Ang manok nga di ba gano'n pigsilusan ang kanagong. Iyo baga? Nainot na sumanok. Now dyan sa agong. Nakapros na lamang sumanok sa agong day pa. Pinapamahaw na sumanok sa agong day pa. Ano ba yan? Alright. Bakon sige sa nantinir sa gilid. Tatagilid na. Galaw-galaw, boss. Siguro nga ni boy. Ay, pagkarayat. Bala ka na ka, boy. Bala ka na kung manok ang problema mo. Sabagay, dakol man na ugma sa manok. Sabagay. Dakol man na ugma sa manok eh. Yung mga ang kanya kaugma niya sa buhay, pabayaan isa na. Pero mag-ingat siya. Bakit? Aram mo kung sisay ang dangag sa bulangan? Sisay? Sisay. So, nagpusta sa manok laban sa pato? Korne ka ngayon niya na aga. Gari ngayon, korne ka niya na aga. Iga pang mas dangag dyan? Sisay. So, naghapot, kung isa ang gana. Isa ang gana sa laban kang manok muna pato. Alright, sige. Maraman pag may paradaya sa bulangan. Pag may paradaya sa bulangan. Nata. Pag nanggana sa pato. Okay. Sarawayon ka na. Okay. Sige. Joshua, goodbye. Thank you, Joshua, sa Baretang Kulalapni. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease,
alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom. Dinala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay kay puan na sabayaning proteksyong Liverade. Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa ludasin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liverade. Pero pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Natural doon na pag-inom kang Liverade. Pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May pisyo man o wara. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na! Para po sa baskog na atay, ang Liverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Na po, alas 7 na po ninaga. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuuman. Oras na magpaaram sa tuyang programa. Doon po maghadit ha. Taso bagyo si Berbina. Harayo po sa tuya pero expected po na ining bungal daw na ini mauran sa Albay asin sa ibang parte kan Bicol region. With a fine tooth comb, I was soft inside. There was something going on. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programa ng hapon. Thank you. Goodbye. GB as all. God bless us all. Masunod na po Bareta alas 7 kasabay si News Director Mar de la Cruz asin po Jasmine Baloloy. Tapos na ang programa, Lakaw, Pasiring sa Lamesa. Tender love is blind. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth.